እርፍ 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 እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ሀይሜ አይብራውን አልቀጥልም እኔ እናንተ አንችልም መቀጠል ብላለች። እውነት ተቆርጦ ነው ወይስ እውነት ብሩኬ ጋር መለያየት ፈልጋ ነው ወይስ እንዴት ይነግሩ? እውነት ነው ወይስ ውሸት ነው? እውነት ነው የምላችሁ ግራ ገባኝ፣ ደነገጥኩኝ ወላሂ። እርግጠኛ ነሽ ስላት ብሩኬ አዎ አለች። እኔ በጣም ደነገጥኩ። ሁለቴ ነው የምላችሁ። እንግዲህ 2 ዓመት ታግላችሁ የመጣችሁ ፍቅር ዛሬ በቀላል ዋጋ የከፈላችሁት ፍቅር እንዴት በአንድ ጊዜ መተው? እኔ እንጃ። በጣም ከባድ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ ከባድ ነው። አሁን ሁኔታ ብሩክ እንደዚህ እኔ እንጃ በጣም ከባድ ነው። እንዳያችሁ ትናንትና ሊብ ላይ እንዳያችሁ ነው የሆነ የሙዚቃ ከፍቶ ራሱ በጣም እምባ እውነቴ ነው የምላችሁ የእሱ እምባ እኔ አይቼ በቃ እንደዚህ ያለ መጨረሻ ላይ በቃ አይኑ እንዱ ሁሉ እምባ ነው። በጣም ይደበራል። እውነቴ ነው የምላችሁ በቀላሊ እንደዚህ መተው ማለት በኋላ ቡርኬም ይቆጫል፣ ሀይሜም ትቆጫለች በኋላ። ዛሬ አይመስልም። እውነት ነው፣ ግርግር ነው ዛሬ ሁሉም ነገር። ግን ቁጭ ብላችሁ ካሰባችሁ፣ ቁጭ ብላችሁ ካዳመጣችሁ ራሳችሁን በኋላ ትቆጫላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እንደ ዛሬ ሁለታችሁም ንዴት ላይ ነው፣ ግን በኋላ እውነት ነው ትጸጸታላችሁ ሁለታችሁ። እንደዚህ በቀላሉ ይቆርጥን አልፈልግም ብላችሁ እንደዚህ ርቀት ሄዳችሁ እኔ እንጃ በጣም ከባድ ነው ሁሉም ነገር እንዳያችሁ ነው። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሸማርከፉኔ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንዴት ቆያችሁ? አለን እንግዲህ akkuma argitan egaa ብሩኬ ፋይሜን አብሬ ወጅኒን deemuu hin dandeenyu jettee har'a gilxiima baastee himteetti Haymeen dhugaa fakkaates soba fakkaates hin beekne egaa akka isheen haasoftetti aniifati waliin deemuu hin dandeenyu kana booda asumarratti haa dhaabbatu jettee jirti. Burukeen immoo dhuguma kutattee dhuguma kee jettamoo hin qalladda jedhee gaggaafate መጨረሻ irratti egaa akkuma argitanii fiiddee biraa deemteetti akkasitti waliin deemuu hin dandeenyu aniifati jettee jirti. Burukeen kana keessa arii keessa waa biraa keessan galiin burukee obsi maaliif lamaan keessanuu teessanii yoo assaabdan malee lamaan jira yoo ta'anii assaaban malee akka kanatti girrii kana keessa aniin ashannafamu jechaa jirti. Haymee Burukeen waliin barrii cufnee waan dhufu hundaayyuu aniifati walii gallee atis immoo likkii kee dhiisiiti anis immoo likkii koo dhiisee waliin akkuma duraatti deemnaa jennaan hin ta'uu hin barbaadu jettee jirti jechuudha. Nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa. Waa aarsaa kaffalanii fidanii qallaalitti fiqirii kana fakkaattu haa dhaabatu gaa jechuun nama gaddisiisa dhugaa rabbi sinumaafiyyuu jechuudha. Nuti akkasiin sin hin beeknu qaamaan sin argine miti, sin lamaan keessanuu sin argine malee viidiyoo keessan argina malee nuti qaamaan sin hin beeknu. Garuu immoo hanqaamaan wal beeku wal birraa nyaatee waliin dhugee mana tokko keessa jiraachaa turre sinuma lamaanii nuti nu gubaa nuti iyyuu dhugaa rabbii dubbachuu irra nu oowwata. Sin immoo akkamiin dandeessee Haymiyyee garaan kan hundaan danda'e cakkanee Burukeerraa addaan bahee jiraadhaa otoon akkasii kadhatu balleessaa kooftii dhiisii irra darbiitii atis immoo dhiisii tenis dhiisee waliin jiraannatu siin jedhu hin ta'u jettee irra darbitu baay'ee tokko ulfaata. Har'aaf sitti fakkaatii nafa garuu guyyaa tokko sitti fakkaataa jechuudha. Dhugaa rabbii Burukeenis aariitii naqee wayii waa biraa keessa waggalu ati saxxee deemtee waa biraa keessa galtu yeroo sana lamaan keessanittu maaltu isinitti dhagahamu? Sizitaa baay'ee waliin qabdu sin waan waliin dabarsitan waan baay'eedha. Waan hin irraanfatamne waan irraanfatame waan dafee waan dafeetuma sin wal dhiistanii waan sin baqa sammuun keessan keessa yoomuu deemu miti waan sin waliin dabarsitaniitan dhugaa rabbii viidiyoo keessan ilaalaa bakka bashannanaa wal geessitanii xabarrattis mee duuba deebitanii viidiyoo keessan ilaaltanii dhugaa rabbii waan qallaalitti isin lamaan addaan baatanii wal irraanfattan miti jechuudha. Dhugaa rabbii madaa isinitti taa'ee hafa lamaan keessanuu jechuudha. Kanarra immoo yoo hillikkii kana dhiistanii wal faana deemtanii maal ta'a? Dhugaa rabbii nama gaddisiistu gizee kana maaliif
iste turte ragaa jette turte garuu ifaatu kan hundaa qabsiise ibidda kan hundaan qabsiise ifaadha ifaan dhugaa rabbii ifaa wallahi yankee irratti illee akkasuma dhugaa rabbii dheegadhu jaalala namaa akka addaan kuttee jaalala namaa deebitee jidduu galtee rakkadheera ani akkas jettee sitti ni manne dhufii fiiddee dhuftee mana keessaa baastee kaatee kunoo sammuu haimeellee qollofte akka ammasaan addaan baaniitti goote miti dhugaa rabbii hankeerlee naannee dhufee harkuma irratti sii deeba guyyaa tokko jechuudha dhabdu guyyaa tokkotti baay'ee tokko nama gaddisiisanii himimmaa ija na guute dhugaa rabbii yoo wasaan akkasitti too ija keessa ilaalanii walirraa baqatanii jechuudha nama gaddisiisa dhugaa rabbii namatti dhaga'ama ስለዚህ አንዳንዳችሁ ደግሞ በጣም ትለያላችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ ትናንትና ጌም የብሩኬ ጌም የሀይሜም እህቶች የብሩኬም እህቶች ሁልጊዜ አንድነት የሚፈልጉ ብዙ ሰዎች እውነቴ ነው የምላችሁ እናንተ ትለያላችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ እንደዚህ ነው በቃ በዚህ ሳትሉ ሃይሜም ትመጣ ላይ ሃይሜም ብሩኬም እንደዚህ አንድነታችሁን ይዛችሁ እውነቴ ነው መቼም አትቀይሩም እናንተ አትቀይሩም እንደዚህ ይዞ እንደዚህ በቃ ሄዱበት እውነት ደስ ትላላችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ ትናንትና ጌመሮች ቲክቶከሮች እነሱ አሁን ዋንቲያ ጌመር ናት በጣም ጌመር ናት አንድ ልጅ አለ ትግሬ ነው እሱም ጌመኛ ነው እቺ አንድ ሴት አለች እነሱ እኮ ትልቅ ቱበር እንትኑ ናቸው እነሱ ስለዚህ እነሱ ጋር ብሩኬ እውነት አራ ሄዷል እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም ትለያላችሁ የመዳም ቅመሞች የሀይሜና የብሩኬ አንድነት የምትፈልጉ ጥሩ መልካም እህቶች አላችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ እናንተ እውነቴ ነው የምላችሁ ትለያላችሁ ሁልጊዜም ወላሂ መልካም ሁሉም ነገር በትሄዱ ቦታ ሁሉም መልካም ወላሂ መልካም ናቸው እነሱ እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም ደስ ትላላችሁ እንደዚህ ቀጥሉበት እንላለን እንግዲህ ብሩኬና ሃይሜ አላህ ሰላም አድርጎ አንድነቱን እነሱ ማላችሁ ውስጥ ሰላም ፈጥሮ ወደ አንድነት ሲመጡ እንደ ድሮ ሲመልሱ እንፈልጋለን እሱን ደግሞ ፈጣሪ እንለምናለን ዛሬም እንዳያችሁ ነው እንግዲህ አልተሰማሙም እነ ያለን ብላ ነው የሄደችው ሃይሜ መጨረሻ ላይ እንግዲህ እስኪ ተስፋ እንቆርጥም መቼም እነሱ ተስፋ እንቆርጥም እናያለን ማሊፍ ነራረሙ ጀነ አብዲ ቀምና እኔና አብዲ እንኩኑ ጀቹ ዱጋዱበቹ አብዲ እንኩኑ አብዲ ቀላሊት እንኩተሙ አብዲ እንኩኑ ዱጋ ረቢ ኢንመ ዴቢቱ ወሊት ጀነ ያና አርሳ ሲንከፈሺ ሰላማ ከሰኑ baay'ee tokko ulfaata egaa akkuma argitanii burkeen kaleessayyuu himimmaan ija isa guutee geemii irratoo jiru muuziqaa gadhiise baay'ee tokko himimmaan dhufee ijatti guutee akkasitti duubatti deebi'ee jechuudha ofirratti akkas godha harka isaatii jechuudha baay'ee tokko isatti dhaga'ameera baay'ee tokkotti dhugaa maaliif waan qallaalitti otuma liisaniyyuu waan qallaalitti wal irraanfatan bitti dhugaa rabbachuuf waan baay'ee jidduu isaanii jiru kanaafiyyuu kaleessallee akkasitti liibii irratti cannaqamaa ture jechuudha burukeeni har'as immoo abdiin kunne namoonni baay'ee naa barreessitu tekstii baay'ee naa ergaa jirtu anis immoo abdiin kutumee jedhee manatti koottoo nama mana dhufu diida malee jettee jedhaa jira diidumattuu dhaqeera waliin qaxxaluu hin dandeenye ani fati jettee jala kuttee himteetti jechuudha baay'ee tokko nama gaddisiisa egaa nagaa rabbi isaaniif haa buusu